Amek? La deuxième mi-temps, tleɛbem bien, vous avez retrouvé bien votre jeu. On a retrouvé notre jeu, on a créé beaucoup d'occasions. Voilà, إن شاء الله. معليش، معليش. معليش، ça va continuer، إن شاء Tfuk temlilit, yiwen yiswi, yiwen, iḥudd Rebbi ur texsir ara JSK. D acu i nezmer kan ad t-id-nini? Nezmer ad d-nini belli la JSK deg uḥric wis sin, tufa-d lleɛb-ines i tt-nessen uqbel, elle a retrouvé son jeu. D ayen yessefraḥen, ncallah ar zdat, mazal ar zdat, ad terbeḥ i temlilin i d-iteddun.